Haino hai chung prang kusub jagai telemura amsa yote pasashikla khorni tabuk sak daraja khoroksani mung shentu debroma umor thamchidok te khoroksani mung vishoje debroma umor thamchija khoroksano khachok busung ni bagai agortala jibe shakamnogo refer khlare jaka te khorokcha telemura bakhakse shakamnogo no shaknaja patimung chakmagat ni tei kormo amsa yo chung prang kusub jagai te pasashikla khorni chakchut klaja patimung patika karak shalni horo damchuk ko tamoni jorawo shoimanka chakmagat hatini samung pai nogo kifel tongmoni jorawo laharo klai tongma transfer mani chung prang kusub jagai te pasashikla khorino potapsa direngsa klai thangka amsa lokol nomokolo karake tati doctor bong no khosobui puila telemura bakakse shakamnogo tlangi thangka tabu bishoje debromangke telemura shakamnogo no shaknaja biaba shentu debromane shak blai chut klajani bagai agotala jibe shakamnogo refer khlari jaka amsa lokol ni koksil jamung angka shalkorok rumui o transformer hanyal laharo 상나야 khai klaja jengprang tangbede khosai talangya jai khai ne bagino obahake patimung kotor patine kalakya hanai khadula jak amchen lokro buire ache pore atta pras message tole ma দুজন লাগে রয়েছে তোলে বাস দিয়ে বাড়ি দিছে একজন ওই তোলে আমার ছেলে এটা উইরে গেছে গা তোলে ইদারে সোসাইটি বাস দিয়ে সোসাইটি কি বাড়ি দিয়ে একটা দুই তো ক্লাসে দিয়ে দিতে দিয়ে কি নাম তারা সেন্টু স্যার বিশ্বজিৎ দেববর্মা পুরানে বাড়ি এটা চাকমা তুই মধু বয়স কত হইব তারা তো 28 30 সেন্টু 30 আর আমার ছেলে 28 তারা কই কি করতেছিল এদিকে এমনি ঘুরছিল স্যার কি তো কিটা এখানে কি গ্যাং আছে গ্যাং একদম রাস্তা লাগাই একদম দুইটা রাস্তা লাগাই এটা ব্যারিকেড দেওয়া না আসলো নি এমনি খোলা খোলা একদম খোলা ও তো লাগ বাবার পাশ দিয়ে হচ্ছে জাপারিং আছে না কারণ এখানে জাপারিং এটা দিয়ে লাগাই না ইট দিয়া কারেন্ট ডিপার্টমেন্ট শুরু করে এটা কমপ্লেন দিছি নি অনেক কমপ্লেন দিছে কারেন্ট ডিপার্টমেন্ট জানা khulumka hasani lukurangno nogni bagai belekino kaham sep tobi faika St Joseph Hospital West Nowabadi Amtali Agartala West Tripura hasane fatara thaya karinyo hayung berni shakdog naikani sep nahari mano belekino rangkisha baino o hospital lo sarbrumno general OPD wo sakdog naijago o hospital lo x-ray ki sutui cough test khlani bagai nangmashak shep shap tongo te test khlai rijago o hospital lo hatibar thugino eba every week no kisasuk chongjak shalo burongni bemuk naikrung eba gynecologist surgery urology tei bukung khunjo totra naikrung doctor wo phai shakdok naifeyo tei abashimia o St Joseph Hospital lo talburum na chennai specialist doctor of phai orthopedic neurology tei urology bemarog no phai naifeyo abno kariba o hospital lo latest technology bai dal bidal bemarog ni operation facility bo tongo tei separate AC non AC room nawi shakdok najugni sebo manthogo hake taita moleri tongsinai phaidi kaham hayong bem ni shakdok seb mana ni musung khake eba tebashina musung khake kengdi tolawo eba khamao roja kokduk number 7085256702 tekise kokduk number 9612998562 St. Joseph's Hospital, Agartala is a growing hospital with advanced facilities. The hospital started with minimum facilities in 2015, and from this humble beginning, over past 10 years, it is slowly grown to 20-bedded hospital, providing quality care to all sections of people at affordable cost. We provide best quality care to the patients. Our focus is to give holistic care to all who enter here with compassion and love. OPD facilities. General OPD Monday to Saturday 8 a.m. to 7 p.m. Surgical OPD Sunday 8 a.m. to 10 p.m. Wednesday 2 p.m. to 5 p.m. Gynec OPD Saturday 4 p.m. to 6 p.m. Ortho and Uro Specialist OPD monthly once.
ENT OPD on call, cancer OPD every month, second Tuesday. We have inpatient facilities both for male and female and special rooms with AC and non-AC. OT facilities with post-operative ward and ICU care. Diagnostic facilities available in our hospital, digital X-ray, ECG and ultrasonography. And all types of blood investigations and urine tests are done here. Khulumkha St. Joseph Hospital Agartala Omo Kaisa Kaham Hospital Oro Kaham treatment ungo operation facilities rok tongo every month Chennai ni specialist doctor hayo treatment khaipayo Kubuni Hospital Lovin Sulai Oro Kisha Rangbaino Kaham treatment ungo all types of investigation blood test x-ray scan ungo 24-hour doctor facilities tongo taibo kaham kai saimanna ni bagai tin hospital of hai visit khlaimano hambai